Telefonunuzu uçak moduna almak sadece uçakta işe yaramaz. Aynı zamanda batarya tasarrufu sağlar. Sinyal kaynaklı ısınmayı azaltır. Ve bazı durumlarda şarj süresini hızlandırır. Örneğin sadece video izleyip kimseyle konuşmayacaksanız uçak modunu açın. Bu şarjınızın daha uzun dayanmasına yardımcı olur. Ayrıca uçak modunu aldıktan sonra Wi-Fi'yi manuel olarak açabilirsiniz. Bu da çevrim içi olmak ama daha az güç tüketmek anlamına gelir. Sadece uçuşta değil, günlük yaşamda da faydalı bir özellik.